Eh, ndak mau babunyi saluang, baa caronyo ko, Tek Lapau? Dari siko ambuih, yo. Dari siko ambuih? Yo. Tu bansi. Apo carito lai ko, ah? Ndak lamo doh, Tek Lapau. Jadi, baa. Bueklah kopi dulu satangah. Dibuekkan lah. Dek. Saluang kopi satangah. Up. Eh, tapaso lo awak. Apo lai, Tek? Tapaso awak mambuek, ah, ndak baganti, dapek baganti dek, dapek baganti dek. Paniang ni ko, Tek. Baa ndak ka paniang, baa ndak ka paniang. Biasonyo nyo sakolah, pulang sakolah dapek manolong awak. Bacuci piriang lah, ko ka mangah lah. Nah, kini ko, nyo sakolah, nyo lai di rumah juo sakolah. Iyo. Ndak dapek minta bantu awak kini doh. Ndak dapek minta tolong. Madeko se, ha. Lai ka tahan dek anu, pulsa, paket. Anu, urang banyak. Itu kan dek gara-gara anak lah babalian HP. Eh, ko ndak sakolah, ndak sakolah. Ciek anak, ciek lo HP-nyo. Ha. Duo anak tu duo lo. Ini lain pelajarannyo. Lain pelajarannyo, nah. Iyo. Encik kelas 6, encik kelas 7, encik kelas 8, encik kelas 9, encik kelas 10, ah. Dulu sampai kelas 6 nyo. Tu kelas 1 baliak. Kalau lai baranang di nan dalam, iyo lo sanak. Kok lai? Tapi kalau tibo di baranang di nan dangkek ko, nande, mangaloso dado ko sanak. Tu di aspal, di aspal tu baranang tu. Nah, kalau mangaloso ko, kuah, tapi di nan dalam, iyo lah, lai sanang. Ha. Jadi? Anan awak tukang dendang jo tukang saluang ko. Kok ma kopi tadi ko, ah. Eh, tu. Ambo carito lo ciek lu, ah. Takana mamak ambo dulu bacarito. Lai namo mandangan? Lai. Lai namo mandangan ndak? Lai. Lai ndak? Lai. Ndak lai. Ndak. Kan? Salah, kan? Ah, iyo, salah. Ko carito buruang tampuo samo buruang puyuah. Tampuo, buruang puyuah. Buruang tampuo. Di ateh. Bantuak rancak, di atehnyo. Puyuah di bawah. Ah, puyuah di bawah. Nan puyuah di bawah. Iyo, iyo. Baa lah tu sanak. Sarang tampuo ko kan rancak. Di warna rancak. Lai ndak manyingguang ambo? Kecek-kecek urang kalau ndak alang kapalang, ndak tampuo sarang randah itu. Lai ndak manyingguang ambo, ndak sarang tampuo ko. Kalau rambuik karitiang dulu, kalau rambuik karitiang tu dikecek urang sarang tampuo, rambuik ambo karitiang sanak. Salah. Buka joki. Batembak tu tukang jago tu. Ah, jadi carito. Nan buruang tampuo ko pai bajalan-jalan mancari makan ka tampek puyuah. Bawa onda nyo indak, bajalan se? Tabang ajo. Oh. Apak bajalan-jalan sore tadi, bawa jo onda, Pak. Deh, sanangnyo lai tampuo. Apo sanang den? Wang sayok ang panjang, tabang ang tinggi, bisa mancaliak nagari-nagari urang. Iyo. Cang lah tibo di beko, tibo di kayu aro. Cang tibo di Padang. Cang beko lah tibo lah di Solok. Cah beko ang lah tibo lah di Maninjau. Cah ko ako. Cicah. Tiok saban. Oh, imo jale-jale. Ah, itu. Kalau aden ko adiang, sayok den senteng baikua indak. Tak tantu di den nan apo tu dah. Apo kecek urang kini nan dunia maya tu tak tantu di den dah. Oh, dunia maya, dunia maya, ko mayo. Iyo. Ah, nan ba Facebook, Facebook ko tak tantu di den tu dah. Malah Facebook. Ndak itu nan nampak dah doh. Ah, tu. Pacebok. Eh, pacebok. Heeh. Pacebok, ya. Iyo, pacebok. Apo? Jadi, kalau macam sanak ko carito, nah. Sabanta sanak lah tibo beko di Padang. Dari Kayu Aro tibo di Padang. Iyo. Beko tibo lo Kayu Aro. Jadi, kecek urang nan tingga di Padang, sanang. Nan ndak kalua-kalua rumah, ndeh sanangnyo lai mesra cani. Kalau lai dapek kalua. Beko bagurau lo di Taman Budaya, Budaya ko mah. Iyo. Di bagurau wek-wek, kan? Wek-wek, iyo. Bagurau wek-wek, iyo. Jadi, di ma sanang, numpang cek. Iyo, iyo, Pak. Kalau den caritoan diang parasaian den, sakik pulo lai, iyo padiah bae. Iyo. Baa caritonyo padiahnyo? Iyo, diang. Batua sayok den panjang, tabang den tinggi. Kadang pai den ka nagari urang, pai marauk mancari duit. Iyo. Oh, pandai lo, anu mah, buruang tadi? Kan tabang jauah. Buruang anu mah? Buruang tampuo. Buruang tampuo ko pandai lo marauk ko, baya. Cari makan. Iyo, marauk. Di ma padi nan masak lah marauk sinan. Oh, baitu. Ah, Jadi, kadang den sadang tabang, Diang. Ko sanapang angin lah maintai-intai. Cier je. Oh, tu, takangkang. Kadang jantuang den, Diang, kadang nak patangnyo. Tacabuik bulu den salai, Diang. Baiknyo, baik. Di sanapang angin ko. Alah, oh, iyo, Pak, ya. Alah, iyo, iyo. Kadang sadang lalok den, Diang. Aden sarang, rumah den kan tinggi. Sadang lalok den, Diang. Tibo angin. Oh, lah raso gampo, lah goyak-goyak. Rumah awak kadang-kadang dia talua den tu aja. Sadang batalua bini den tu aja. Tacampak ka bawah. Iyo, iyo. Tu ndak manjadi dah. Ndak manjadi dah lah, ilang talua, talua. Sanang lah iduik yang lain. Balo sanang den, Pak, ya. Eh, monyong, eh, monyong. Apolah tu, ah? Balo sanang apo ni, urang. Kenapa di den ni? Batu ni. Waang batua sayua ang singkek, baikua indak. Tapi ang di bawah sajo mancari makan bisa sambia duduak. Ah, tu lah kalabiahannyo, ndak. Kalabiahannyo, puyuah kan iyo. Eh, samo lo jo supir oto tadi, di dalam samak sajo mah, ko. Iyo. Di dalam samak, ko nampak bilalang, ado cetok bilalang. Eh, nampak ulek, yo. Ah, nampak ulek cetoknyo. Ndak paralu tabang cari makan. Tabang tinggi tu je. Jadi, nan rancak nama? Ah, jadi, baitu cek puyuah. Batua den murah mancari makan mode ko ai. Ado lo parasaian den sanak atau kawan gitu ya kan. Ah, tu parasaian. Oh, mangambek. Balo padiahnyo. Di wakatu den sadang batalua, Diang. Atau manga-manga lo tukang sabik rumpuik tu ai. Nyo manyabik rumpuik untuak kudonyo tu nyo. Jadi dibawa talua. Nampak den sadang batalua, eh. Ah, ka dicakau den Diang nyo. Ka disembah, eh. Jadi, ndak ado nan sanang sabananyo tu. Ndak ado nan sanang. Hampir dapek kaki den ko Diang nyo. Untuang den mangaletang den lari capek nyo. Iyo. Tabang den. Iyo. Tinggalah talua. Talua tu beko den caliak. Ndak ado talua den, ado diambiaknyo talua. Ah, di ma latak mujua den? Ah, itu ni kecek puyuah tu. Oh, kalau baitu samo soalnyo, ya. Jadi, walaupun latak awak di nan tinggi, nah, ingek-ingek juo nan di bawah. Ah, itu yang inti. Tu, iyo, iyo. Walaupun awak sadang di bawah, ah, mancaliak juo ka ateh. Nan di ateh kok maimpok bako. Iyo. Tapi nan bedonyo tirih ko datangnyo kok dari bawah sanak. Ah, tu lah kabua gambar. Kalau tirih datang dari ateh, bisa ditumbuk. Ah, iyo, samo. Kok tirih ko nan dari bawah bana, kini nan datang. Eh, samo tu nyo sanak. Mota ka masalah mota tu, ambuih lah suruah ajo tu lah, ya. Ndak buliah lo awak maota deh pulo tu. Ah, yalah. Ah. Batang tabek. Hagia. Eh, batang tabik, dek dak aianyo janiah, lalai, eh, batang tabik, aianyo janiah, tapi anak-anak dek mudo-mudo, tapi anak-anak dek mak mudo-mudo. Jokok taserak, dek dak tolonglah tiliak, lalai, jokok taserak, tolonglah tiliak, dagang tabuang, dek nan punyo, dagang tabuang, dek mak, dek nan punyo. Oi padi denai, dek padi sipuluah. Oi padi denai, dek mak padi sipuluah. Onde nan tuai, dek nan gado nan mudo. Onde nan tuai. dapek, den mah bacando alang lalai, nan ko dapek bacando alang. Ka disilau yayang pagi jo sanjo, oi, ka disilau dek dah pagi jo sanjo. Asik. Bialah tinggi lalai tabangnyo buruang, bialah tinggi lalai tabangnyo buruang, oh, sangkanan indah dek dah oi manarimo, sangkanan indah lalai oi manarimo. Bialah indah lalai kasiah disambuang, oh, bialah indah lalai kasiah disambuang, oi, pado manyeso lalai batin den nangko, oi, pado manyeso lalai batin den nangko. Yolah, ha, ha. Ramilah balai den mah Batu Sangka lalai, raminyo balai Batu Sangka, hari Kamih den mah rami balainyo. Hari Kamih lalai rami balainyo. Oi, nan lah kuruih dek dah den nai dek saba lalai, nan lah kuruih den nai dek saba, nan dek kanduang dek dah ka lalu juo. Oi, nan dek kanduang lalai ka lalu juo. Mana maloceh tadi? Oh, lupo tadi. Oh, ya, apo yang lupo jo? Kalau lah tu. Lupo ambo tadi. Maimbau siapo? Lepai di sanak awak. Eh, batua. Lepai, ya, sanak. Halo, sanak Lepai. Iyo. Ah, Asanawi. Asanawi. Imbau-imbau. Suhu, suhu ambo mah. Oh, suhu ambo Asanawi itu tu. Iyo, iyo, iyo. Lah, ka tibo pulo dek mandi. Ah, lah, sukanya, sukanya. Balai. Ba keceknyo. Aduh. Amak si Neti mah mangode-ngode. Aco. Eh, Amak si Net. Amak si Neti patang tu mah. Iyo, iyo. Malu kat situ. Malu kat situ. Lah pamalu. Lah pamalu kini. Malu. Lah datang. Malu, ah. Ndak jadi. Kalau lai diimbau dunsanak kito, Asanawi, John Cimporoi, dunsanak kito nan ado di Palu, Pak Zul, Ninoni nan di Jakarta. Eh, iya, Ninoni, Ninur. Ninoni. Batam tu sia namo itu? Namo? Ani Fatimah. Eh, Fatimah. Aku ado pokok di Belingka ko sia? Balingka sia nan di Balingka sia kini ko kuah. Ni Irma. Nah, ah? Nama ko ni Balingka? Balingka koto Pak sia tu. Eh, alah. Eh, nak Balingka tu sanak sambarang je nye. Eh, Malala. Oh, di Malala. Malala. Di Malala. Yang di Malala, bilo-bilo kito bagurau karano kami danga memang Daman sadang barado. Salamaik datang di Ranah Minang, kakak ambo. Kini ko baliau ado di Ranah Minang. Yap. Biaso marantau ke Jakarta. Ka Tanah Jawa. Betawi gitu ya. Ah, Betawi, eh, dah. Ya, Betawi lah. Terus? Bilo-bilo kito bawa lo gurau samo deh. Oh, tantu lah, iyo. Ah, itu sekali basobok itu sanak. Awak bakawan banyak ko, iyo model itu. Kewan agak saketek kalau iyo liak. Apa kan? Kewan. Kewan. Keong, keong. Keong. Kewan. Kacipiahan. Kacipiahan. Lah, lah, lah. Nara badendang malam kini lalai, nara badendang dema, eh, malam kini batanang-tanang dah mandangakan, batanang-tanang dek dah mandangakan. Eh, nan dek tukang, dek dah kurang taliti lalai, nan dek tukang kurang taliti, mangasam juo Hati nan ado dunsanak, oi, harus cameh. Hati nan ado, nan ado lah harus cameh. Oi, lah so ka lapeh sanak, oi, dari tangan. Lagi gantang. Oi, lah so ka lapeh, oi, dari tangan. Raso ka lapeh, ndeh dai, dari tangan, lalai raso ka lapeh dari tangan, elok babaliak diak ka nan lamo, elok babaliak onde ka nan lamo. Ratak jo alah, ndeh mai dihilangan, lalai ratak jo alah dihilangkan, nan dipati ndeh mak mangasal juo, nan dipati ndeh mak mangasal juo. Dia terus. Indak wasangko, ndak dak pandal badarai. Indak wasangko, sanak pandal badarai. Oi, badarai juo, sanak melah jadinyo. Badarai juo, sanak melah jadinyo. Indak wasangko, sanak oi ka bacarai. Indak wasangko, sanak oi ka bacarai. Oh, bacarai juo, sanak kasudahannyo. Bacarai juo, sanak kasudahannyo. Sarai badaun, dek diak indak do baa, lalai. Sarai badaun, indak do baa, padi sipuluih ndeh mak di dalam ladang. Padi sipuluih, oi, dalam ladang. Carai bataun, dek dai indak do baa, lalai. Carai bataun, indak do baa, nan bedo mati ma salah surang. Nan bedo mati ndeh ma salah surang. Hei. Oh, indak baa, lalai ka kuranji, indak baa, lalai ka kuranji. Ari nan sadang sanak lah sanjo rayo. Ari nan sadang sanak lah sanjo rayo. Indak lo baa, dunsanak bacarai mati. Oh, indak lo baa, dunsanak bacarai mati. Oi, bacarai iduik, den nak maran ribuenyo. Bacarai iduik, den nak sangkaro tigo. Eh, puyuah, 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 puyuah. Puyuah, puyuah, maaf, puyuah. Ah. Aku puyuah tadi sanak. Puyuah tadi, puyuah lapeh. Eh, puyuah lapeh. Kama lapeh puyuah deh? Alah, lu kamari tadi. Puyuah, tapi nyo ado juo deh. Iyo. Urang alai. Pasal yo indak baitu, indak pulo. Iyo, iyo, iyo. Sanak, carito puyuah jo buruang bondo, eh. Tak bondo, oh, bondo, bondo, eh, sama. Bondo-bondo pulo pirang. Buruang puyuah samo buruang tampuak. Oh, tampuak. Jadi, kalau gurau kami indak berkenan di hati dunsanak, tasingguang dek ka naiak, tadiguih dek ka turun, kami maminta maaf kapado dunsanak nan basa. Amin.